Yo. Chethe huha huha lo. Inglong nang-arlu nang-arlu lo, ke dak aklam silong abangke Ekta Higher Secondary School do. Laso guys, vangbom vangbom pen nangko. Ladak elong adim thekthu longlelo. Lata Darjeeling along lo ho. I love Chongtong. Ingche ingpik first time lo lapu-an. Si elong adim kelang meso kali, adim ke ladak henlo ho, neli paklang ponpo. Pu neli nung ta inglong angse lo, kangtui soso kali, lapen ladak ekdom angsong chebat kok ma room lang lo the di ho. Ekdom imut krovi. Darjeeling lele lang anta non haladak Darjeeling ansi paleji pu, lasi nanglitum labangso lam arjan hedi kecheng pen kejut nanglang tha. Lapen non kedamji ta inglong angse la. Lasi non neli nangpaklang ponpo ladak kecheng pen hedi. Ladak masi neli nangpaklang ponpo de, a-view abang hedi. Lasi labangso vlog si nanglitum langle aphrang subscribe tha, kadokave ta. Si haladak Darjeeling along sitame neli haladak prekjam prekjam nangpaklang ponpo. Nelitum ladak pini Darjeeling kedamji aphansi hem pen ta vanglo, non ke West Bengal si dolo. Lasi dak pen bar si Darjeeling an palepo. Si non dak alomso pen lo nelitum dampo, labangso kedam along haladak kopi pilo ne, hadak on tong kelang alom kedo dine nangpaklang ponthu pu, kecheng pen kejut nanglang dun non. Good morning, guys. Isi keprek jek adim nangpaklang ponpo. Non neli ladak si dolo yo. Jaho. Ho ladak an yo de. Langsun ke langsun lo he, sitame non sodak ke ningkreng amat arve. Jangje ma lang abang ing arpir yan he. Yo, nidung arlong ke theso kali yo. Yo. Nangpaklang ponpo de, adung an. Nanglang non, kecheng pen kejut an. Ha lapu nang aber lo. Lapen labang angbong lo. Arlong ta kethe soso kali. Ini ke ladak alangsun thepik lo, sitame lang komhek ma hedi. Lan the-o-edet. Adung pen nangpaklang ponpo. Ke nanglitum ta nanglang dun non. Arlong thepikpik, lapen ladak ke kejui kevang atum ta Karbi Anglong lapen Assam atum ta nangtheklongle ho de. Adim le bihek sita neli si nangtheklong chot. Alam abang ke Assam pen akejui atum ke lapu-an ke nangjuijeje mati ho. Lake adim le bihek sita hedi ho di. Assam kali de don marli atum. Lake West Bengal si do ha. Neli nangpachobai kali. Yo. Lapu nang aber lo yo. Has ke ha lapu athak nangpaklang ponpo. Labang nelitum vang rapet. Jirpo lo. Yo. Alang ingsampik ladak ke. Hola. Dak alangsun lo, ini ke hedi. Alangsun lo. Arlong theso kali yo. Hapu aber nangpaklang ponpo. Neli ha. Aber nangpaklang ponpo de. Nelitum ke ini ke la nangkelang mansi ke, la nangkelang lo aphan le akhai lo pen kevang ke kali he ho, kaprek akam mansi kevang. Sitame dak nelitum nangkedo adim hedi ho di. Nangkedo aboha pen he. Labangso alangroi kedo hedi. Tebok het pu yan he. Lasi mane nangkelang aphan kevang he. Mane vang longve ave mati di. Jo. Tame kai do arve chinine del hedi. Phere phere meme ta yo. Mane do arvedet mati. Si dam ta bare ta mene heno ne thangta chinine mati di, mati dam-o tahai hedet le yo. Arlong the soso kali yo. Lang nangkachithing so kali ladak he ho. Ho lapu-an aber lo, arlong ta bui abui ho. Lapu ke athak lo. Yo. Neli ho athak si nangpaklang ponpo de. Nangli athak le nanglang non nanglitum hedi. Anpar abang ke ladak nangpaklangdet lo hedi. Neli nangpaklangpo akaprek kaprek a-views he. Mane Assam apirthe pen prekpik lapu nat ke ho. Lapen labangso adung si hedi ho di, dak pen ta ho. Borok Panglong chechar, ini chechar dak lo, ho la lok vang hanoi ho. Ini ke neli mobile ke mane clean kledet le he, clean kledet amatsi neli theklongledet lo de, ini ke lapu ke lapu lo neli zoom van jo. Jo ho la he lo jo. Ho la henlo de, lake Borok Panglong lo ho labang ke. Non nelitum dobom pen hedi, ghonta isi an dam nangthu jo. Jo. Mane thengpi arong ta avelo ho ladak, lasi hadak lerok tahai jibon hedi. Sitame pu-ik thelang he non make. Anke neli laso alangso la thak nangpaklangpo dei ho. Hapu thak nangpaklangpo. Nanglangnon dei. Adok ave ta dei. Yo. Arlong thepikpik. Lapen inglong ta inglongpik hangyang yo. Ho, dak pen nangkesun. Ho ladak aklam pen dak an nangsun tukji pute hedi ho, ghonta isi an nangsun nangji la savet tope. Ho, dak angsong pen nangkesun nangkesun. Ho, la le kejut kali, angsong ingtupik an nang. Ha, la angsong si pen jongsi latum le ghonta isi an nangsunsi labangso adim along nangle ho, ini chot kali. Nanglitum pu kelangsi adim hedi asavet ma pute he. Adim hedi. Lang ta ingsampik an yo. Sak set se borok adim ati. Yo. Ai. Yo, guys. Langchunlo dei lata. Yo. Labangke adung pen lo dei. Yo. Lake adung pen lo. La non ke lang kom hek mati. Lang kom hek amat si hedi, hala lang ke klo-ju he-o-edetlo. Arlong thepikpik hedi, neli thanlo. Pen hedi hapu athak pen paklang ponpo dei. Yo. Yo. Arlong kethe soso kali yo. Hala dak anta, athak anta nangpaklang nangpo dei. Asapso. Asapso athak anta nangpaklangpo dei neli. Nanglangnon dei. Jo. Here meme se jo. Arlong ta he. Jo. Kata lang iklo kelang meso kali. Langmepik an jo. Inglong inglongpik anta. Jo. Lang abangsi ningkreng asion hedi. Nek ma. Here meme lo yo, laso arlong thepik ma he. Mane chak chunchot mati alam abang ke yo. Ho, athak anta dolang ta, athak nangpaklang hedetlo. Lasi lang tha kadokave ta yo. Lang kom hek. Tame adim abang langme-o. La lang ke-ong ahut si vang nangji la dei ho. Lang ke-ong ahut vanglo pute hedi. Ekdom ke lang keklo abang he, ahiring tangpikpo. Jo. Lasi la-anchotlo nanglitum aphan nangpaklang ke, neli along kaprek adim paklang ponthupo. Along kaprek adim paklang ponpo. Lasi nanglangnon, kecheng pen kejut. Ingreng halo. Yo, ta. Kali nai dola. Kali, kali. Yo. Oh, arum panai ba. Lakpik anlo. Lakpik anlo. Dak ong langme, onglo yo. Ekdom langmepik anlo. Lapulo karlu pon nangpo. Kevangtang ke puh pen lo yo. Ho, laso tovar pen lo kevang yo. Nangkarlu, nangkarlu, nangkarlu. Ke non karlu thu nai ke lapulo yo. Hala ke sa chuvi pon lok bon yo. Ho, la bat krak pen. Puh, na nangpaklang thu pon ke ho angsong pen langme chet langpo. Yo. Ho, angsong ah, dei. Nanglang noi. Ingcheng pik first time lo lapu-an inglong. Kangtui karlu dam long thu ke. Jo. Ho la lok chen ke hedi ho, mo pen kevang kevang atovar lo. Ha pu parai pen pu parai jongsi nangkapji pute. Ek bela suse. Choda pen nangkarlu, nangkarlu. Hedi, non anta bat bela. Ho pulo. Bat po. Yo. Ko non pu nangliphai dam thupo, arai rai lo menmen ke. Oi. Chingkoi dup na. Yo. Sa kevi tung ke koson tong karlu un un lo ne. Sa bagan angse. Nangkarlu the pen nang arlu longlo. Langmepik an. Ning arongpik anlo kevang hedi. Ekdom. Kelak si var ham hum lon ta. Lak kevang atum ke. Ne bang lak le. Jo, ason kaprek kepaklang thai avelo, la inglong cholo lapu ke. Inglong paklang ren avelo. Jo. Hui. Inglong karlu ke lak onglo. Lakpik anlo jo. Jo. Laso tovar ke pu pen kek paho pu chele thuli po jo dei. Kangchengso kangchengsa kali jo. Nangjeng ron lo sa bagan nangselo dak ke. Huh. Jo, ho lahai ke hem lo ho dak nangkarlu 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 nangkarlu. Non pu. Pu chedam pong ke pu kek thupo. Ho, ho, helopik la. Karlu nai hedi. Kek thupo. Jo. Ha tinga ber sudlain ho. Ha tinga. Oh. Ha tinga ber sudlain. Hello. Hui. Yo, lake. Shortcut vang pedi si kemathalo lake, anta pu pen nai ho. Pu si pu vang nai ho. Abang ke shortcut vang pet pu pia lo ingtuipik anta. Woo! Woohoo! Inglong karlu lok la inglong tovar la. Dei. Nanglang tha. Dok beta yo. Woo! Jo tovar ko-an si kekek ma lang tha. Pu dam si ho la lok chen pa ako pu yo phing chirui thuju jo. Lasi ho la ber an kedam jo. Laso kachinghum lok ya. Yo. Chethe huha huha lo. Inglong nang arlu nang arlu lo, ke dak aklam si along abang ke Ekta Higher Secondary School do. Laso school along abang si non abang ke kesang ponlo yo, a-field along si hedi. Ladak si sang along ke dak sang chotpo, anke dam thupo ladak. Jo. Bap ejeng ta ave kelang meso kali. Inglong aphu chong sisi don ta lake. Ne arum along pini po kam kali. Student atum ta kevang ta kosto vi kebon lake, an inglong asong nang arlu tet si class na attend dun longji. A college amen abang ke adung pen hedi nangpaklang po de. Porhi non, neli ke porhi thekthedet mati di. State ke 1967 pen lo yo. Lake Darjeeling along la hedi. Jo. Kopi tong tong ne porhi thekthedet ta higher secondary school pu anchot lo kachini ke educational institution Darjeeling pu de. Neli ke porhi thekthedet ta ho. Nanglitum le porhi non, a college ke lahenlo. Jo. Pini ke class avedet po. Dam thupo, dak pen hedi. Darjeeling selfie stand. Yo. Lak dak si pangkep choklo. Inglong nangpaklang pu kabor-i kabor-i hedi. Anarleng kangcheng ta nang arludet, lam soidetlo. Yo. Oh, angsong ah, dei. Nanglang ano. Ingcheng pik first time lo lapu-an inglong. Kangtui karlu dam long thu ke. Jo. Ho la lok chen ke hedi ho, mo pen kevang kevang atovar lo. Ha pu parai pen pu parai jongsi nangkapji pote. Ek bela suse. Choda pen nangkarlu, nangkarlu. Hedi. Non anta bat bela. Ho pulo. Bat po. Yo. Ko non pu nangliphai dam thupo, arai rai lo menmen ke. Oi. Chingkoi dup na. Ah. Sa keve tung ke koson tong karlu un un lo ne. Sa bagan angse. Nangkarlu the pen nang arlu longlo. Langmepik an. Ning arongpik anlo kevang hedi. Ekdom. Kelak si var ham hum lon ta. Lak kevang atum ke. Ne bang lakli. Jo ason kaprek kepaklang thai avelo, la inglong cholo lapu ke. Inglong paklang ren avelo. Jo. I love Chongtong. I love Chongtong. Lasonsi ladak ketok jo, kelang meso kali. Lapen punat kelang aphan ta isi kangni adim ta kethik do jo. Ladak pen ta kelang aphan isi kethik do, ladak ta langmepik jo. Tovar kedam hedi, lak ong te kepasangsang aphan ladak ta isi view point lo jo. Langmepik. Jo. Ko non kedam ta do-olang jo. Lapu nalo non kedam abang ke jo. Dak lom lam kesa ta dopik jo. I love Chongtong. Selfie chen ponpe ma? Selfie chen pon ma? Hang dei. Oh. Cholo ma? Pung lang, one, two, three. Hem do adang si. Namaste. Oh. Dog. Jo, an inglong angsong ta hem do lapse. Jo. Ekdom step step ya. Inglong angbong ta he. An inglong angsong ta rong do. Kutong bojar kedam dam ahut hedi, pine pine soksang chonam dam dam ahut he. Koson tong nangkarlu un un lone. Non iri angse kevang ne ke. Thi hoi se anghor pen vang chot chot lote.